Kok rima tongmani no narakna bagoi watui nobar hiniakare jubajok khaina bagoi khwai bakhasteni Gopalnagar ni khatia kamio thangui soikha MLA Bishoketu Deborma Koktuma thangnai 2019 bisini 23 August Tripuraland Sanlaimani Salnorogui IPFT Khumlungo kaisa lukuthum panda khlaimani O panda o khwai ni simi takhuk topon Deborma tai Sukuranjan Deborma thangui kipripro malkhum patimango borok khorokni ni langba jomani Afruni simino IPFT ebekhaba MLA borokni nukhungni joto borok rokni jungjalli jora ebekhaba nukhungni borok rokni nangkukmani jorago loge tongo loge rinai hini kok rimani o kokno narakna bagino bisini jora rumino MLA Bishoketu Deborma borokni nukhungni joto luku rokno chubachu khlai phayo hini koktoma saimankha haino hai tini tangsalao watino wati hiniakare MLA Bishoketu Deborma Agartalani simi khwayo borokni nukhungni borokno chubachu khlaina bagui thangkha tai borokni nukhungni borok bai malai borokni jungjalni kokrokbo khanakha MLA no karibo o pandago phai manjakha khwai bakhastini IPFT ni adongsong koktoma saimankha ebakhaba Chumi TV ni camera ni mangfligo nukjakha MLA no nuguino o khorokni nukhungni lukurokni mokolni mukti kalaimani tai borokni jungjalni kokrokno sawi khlaromani MLA Bishoketu Deborma no kechang kheno borokni mokolni mukti kalaimani no nugui kha koimani bo mangfli nukjakha Chumi TV ni mangfli changnayo report Chumi TV जों tabuk Gopalnagar ni khatia kamio sokojak chini takhuk topon Debormani nogo tebin ma ama somai जों kok saka tei जों chini takhuk Sukuranjani nogo bo thangka bini family ni borok bin besabu tui borok bai malai thake thanai 2019 23 August chini Tripuraland diman beno tui khumlungo kaisa जों bisi burum je palaimani Tripuraland de adino borok lamao gari accident ni thimani taklai bai 2 bosor ni tongo जों bisi burum no bongni family rok no phai nai khene ko ampi kheno जों tini bongno phaisa pajak je mansa ka bongno chikonsa chubamu rok se ja rifaijaka tei toponni bihik songtar toponni bihik to ayang bini babu songno ko thangka tei bini bihik no bo जों sokare hote je subaiman mane subawi tongo ngai bini besabo ajagano school go admission khlaijaka tei bini besa bihik no ni logi जों bin buma bufano bo जों kongthaka india hain bagino जों bin buma bo bufasno go bini phai bongno chikonsa je subabu जों subawi haikena जों hinango bo जों bongni logi tongnai jehetu boro ni bagai ni dokani hamkrani bagai borok samung tangthani haike jan langmani bagai tini je chubajang ma party ni bukhote chubajang na ken ni sakbai thini abo जों sakbai thang party jotono ang jisa subo gaw party bo sakbai thang bo abo jotono khobja tin logi chini khoi isni secretary party IPFT division secretary itaku potik no bo जों belai hambat na ru bo o amse ningi bom nukhung bo tamung tong sabsomai khobor na hari tong itaku Sukuranjan taku topon ni nukhung bahai sole tong abo जों bobai prai no tok salai tama haikeno जों sini logi songno sini pal songno जों logi ri thai jekunu jagao bongni je hania saya tong majora ro जों bongno logi ri thai haikeno जों thinango joto lukurok no saratil poni joto no naimaya phano je mansak je chukchal ro tin amo haikeno watin seksek satu pura je kurupano जों bongno logi ri thai tele ri to mo te ri thang
हामबाय Korok thumai sal dogor pare jaga ditam pate ache ini bisi burum abo palajagi tongo kotor program khlaino borok thimani sadon palajagi tongo ei thinango bo borok no muti narwi tolnai chini khao हामबाय